Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben abi wan miti makandra nanga skoro meistri nanga skoro yufrow na ini a Concord Conference Room na ini a distrikti Nickerie. A miti makandra disi ben de tapu 4 fu oktober di psa de, ondro tiri fu Rewin Raghunandan. Presidenti arki den kragi nanga den tesi di den sma disi abi, èn taki nanga den. Un kon ferstan tu taki wan lo fu den skoro yufrow nanga skoro meistri kisi gronpapira. A oso bowproyekti fu Granlanti e go nanga langa. So den bigin fu seti gronkon di e waka sei Libanon pasi fu sorgu taki den sma kan bow nanga ala den sortu tori dati, seti en poti moi leki fa a mus de. Ala disi psa 5 fu oktober di don now baka. 925 gron e seti kon now ya so. A wroko disi de ini anu fu a ministeria fu OW. Na ini a distrikti Kauna dan fu di fu dri tron a ofi ofi langa fu gronpapira gi sma ben teki presi. Aiti barki sma kisi papira taki den gron now ya so na fu den ofi ofi, beschikking so bun. Feifi barki sma kisi papira taki Granlanti wani gi yu a gron, ma yu mus du son sani ete. Ini a taki di presidenti Chandrikapersad Santokhi taki, a taki a prenspari fu seti gronpapira so bun nanga so hesi leki a kan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.